Bits back. Good on this, yeah? Let's do it. Yeah, let's do it, man. Let's do it. Alright. Just your top man, yeah? Right. Hello, dwi eisiau sôn môr, please. Oherwydd, cerdd iawn, dwi'n sgwennu flwyddyn yn ôl I ffrind annwyl iawn I fi, oedd y 40. Gaffennaf, a un o'r bobl unigryw yna yn Gymru da, sydd ddim yn derbyn ddim yn derbyn ddim yn derbyn bod yn tranc ni'n dod, ddim yn derbyn un o'r bobl sydd jyst yn cymryd bob dim wrth yr awena ac yn dweud, reit, mae rai ni, unig ffordd ydyn ni fel Cymru I fyw ydy wneud rhywbeth drosto fo'n hun, so Ffion Griffith, a mae'n ffrind annwyl iawn I, a fi'n 40 union brewn blwyddyn iawn. A dyn eisiau sgwennu hwn, os oes pawb yn Gymru efo'r un agwedd a Ffion, sa Cymru'n lle well. Wedyn, enw'r gerdd yma di Merch y Tess. Mae'r gwyll yn dywys ar y don. Mae mil o gymylau estron uwch y tywod, a'ch sgodion yn hel y glawn dawel dros y glannau duon. Oer a myd ydi oriau ma yn y traeth, a'r môr trwm sy'n gwegian yn y bai. Y ser buan yn cuddio, a neb yno, dim ond lleiad benwan ddi-gymar yn galaru yn y niwl. A thrwy'r nos, mae Cymru yn dalp o arfordir dydd, yn ddir-neb, yn ddi-wyneb yn y gwyntoedd hynny sydd rhwng braich a braich yn brochi. Oedd hist wrth i'r tarff a'r heli fel un disgyn. Mi ddaw hi at y traeth, a hwnt I hiraeth, mae gwawr yn torri. Llebyr llanw, dacw hi'n dod o'r môr ar ei march gwyn hynod, yn mentro i'r haf mwyn troi'r rhod, a'r lle yn hyl yn y bore yn fwy glân yn barod. Dilyn na ni'r pedolau trwy'r ewyn. Trwy'r awel clwm garnau, mae gwallt o'i hôl yng ngolau cynta'r dydd. Mae'n rhydd ar hewlydd sydd heb reolau. Ar y lan mae'n ail Rhiannon. Yn llir gorllewin mae'n crwydro'n ei blaen, ymlaen am y lôn, a'r tymor ei hun yn agor ein mabinogion. Yn hael y forio hyd, ond I fydd yna ferch o'r cynfyd yn y bai yn gwyn ei byd. Merch y Tess, yn hel o'r hanes a hawlio'r ynyd.